Mitos guys. Oh, madaan. Oh, kokoto eh, no? Kasi lalo. Problema dito. Yung plastic. Ah. Yung plastic. Yung dito po. Sarap natin. Tanggal. Parang ilang taon na. Ilang taon na? Parang nakubla na. Sarap. Matanggal ko ng iba guys, pero ayan, ang laki guys. Parang plastic. Parang plastic lang ito. Sarap na kaginaw.